Hello viewers, and welcome to a new episode of your program we na Talk to the Camera wit mi, Kona Sise. Bikɔs ɔf an incident we bin apin on the 13th of September 2021, we na yɛstade, tide wi kam waka na di Siaka Stevens Street, Wilberforce Street, fɔ tɔk to di pipul dɛn we kɔnsan, we na di treda dɛn we de sɛl na di strit, we dɛn alɛj se polis dɛn bin kam ɛn drɛb dɛn kɔmɔt usay dɛn de sɛl. Wi want fɔ no frɔm dɛn wetin mek di polis bin kam ɛn drɛb dɛn, ɛn way mek dɛn bin disayd fɔ strayk kɔnsanin di drɛb we dɛn drɛb dɛn. Lɛ wi lisin to dɛn as dɛn de tɛl wi bɔt di stori. Hello ma, welcome to this interview. Mi na Kona Sise frɔm Sierra Network Press. Na fɔ introdyus yusɛf. Mi na Fatimata Kamara, mi na di chialedi frɔm Siaka Stevens Street to Wilberforce Street. As chialedi, na fɔ tɛl wi bɔt di incident we apin na Siaka Stevens Street to Wilberforce Street yɛstade. Yɛstade, wi de na ya. Ɔlman dɔn pul in makit, i dɔn pak in biznɛs. Naw wi si polisman dɛn kam, dɛn kam se wi fɔ pak, dɛn gi wi 2 awas. Dɛn se ɔlman fɔ pak in makit. If yu nɔ pak yu makit, dɛn de pwɛl wi makit dɛn. Naw wi go, wi as di chialedi dɛn, wit di yuniɔn we kɔva wi. Naw wi go mit di man. Wi go tɔk to di man. Wi tɛl di man se wetin apin we dɛn se pipul dɛn fɔ kam pak na di strit, ɔlman fɔ pak in makit. Na de i tɛl wi se in dɛn gi am ɔda frɔm abɔv fɔ we i nɔ lɔs in jɔb. Naw a se dat wi yon famili dɛn, na dɛn de kam go astre, wi nɔ go. Udat na dis man? Na wan man we de Central. Dɛn gɛt wan nem we dɛn de kɔl am. In nem de ɛskep mi. Na in na di bɔs, na in na di LUC na Central. Na in lɛf fɔ kam, i kam tɔk to wi se ɔlman fɔ pak in makit 2 awas. Yɛstade naw, na in mek wi kɔmɔt yɛstade. Wi go na di yuniɔn we kɔva wi. Wi kɔmɔt go na siti kansul to di meyɔ. Wi go mit di meyɔ. Di meyɔ se i nɔ aware bɔt dis ɔl we apin. If di gɔvmɛnt want wi kɔmɔt na strit, we dɛn fɛn say fɔ wi. Wi nɔ disayd se wi nɔ kɔmɔt na strit. We dɛn go, dɛn gi wi say fɔ sɛl. Rayt naw, wi di uman dɛn, na wi na di man dɛn na di os. Wi di uman dɛn, na wi de du ɔltin. Mi, mi man gud 13 ia, na mi de tek kia ɔf mi pikin dɛn ɔl. Na mi de pe skul fi, ɔltin. Na in mek we dɛn de kam intavyu mi so tide, a nɔ go fred fɔ tɔk ɛni kayn we. A gɛt rayt fɔ tɔk wetin na mi maynd. Frɔm yɛstade, most ɔf wi we de na dɛn strit ya, na microcredit wi kɔmpin dɛn de go ɛn tek. Most ɔf mi na di chialedi we tinap sidɔm so. Na mi de sayn fɔ pipul dɛn ɛn gi dɛn lon. If dɛn kam pul pipul dɛn dɔŋ, dɛn wan we pipul dɛn rɔnawe wit pipul dɛn mɔni dɛn. Wi nɔ gɛt no say fɔ go. Na ya wi de fɛn wi livin. Wi gɛt wi pikin dɛn. Wi gɛt wi pikin dɛn. Wi nɔ gɛt no say fɔ go. If dɛn want we dɛn lɛf wi, if dɛn want we dɛn lɛf wi na strit, we dɛn lɛf wi na strit, ɔ dɛn go gi wi say fɔ de. Dat pas gɔvmɛnt we rɛdi fɔ go, i se bifo i de pul pɔsin, i se mek say fɔ am. If una kam, una dɔn se una dɔn de wit wi di treda dɛn. Una se una wan kam pul wi so. Na mek wi bak grap, wi strayk yɛstade se una nɔ fɔ pul wi. Na wi rayt, wi ɔl na sitizin. Wi nɔ gɛt say fɔ go. Ɔrayt. So bifo dɛn de kam ya fɔ kam tɛl una se una fɔ kɔmɔt, wɔnin dɔn bin de kɔmɔt frɔm di polis ɔ frɔm siti kansul? Siti kansul nɔ kam tɛl wi no wɔnin. Polis dɛn nɔ kam tɛl wi no wɔnin. Wi jɔs si dɛn nɔmɔ yɛstade. Ɔrayt. So sɔmbɔdi go wɔnda if una dɔn de pe taks to kansul. Wi de pe taks. Wi de pe taks. Ɛni ia dɛn de kam aks wi. Ɛni ia dɛn de kam aks wi fɔ, yɛs, a gɛt mi lokal taks. A de waka so, a gɛt mi lokal taks. Do ɛni ia, ɛni tebul de pe 5,000 tru di ia. Ɔl ɛn ɔl wi de du am. We tikɛt kam, a de alaw se we di tikɛt dɛn sɛl. If dɛn wan kam pul wi na strit, dɛn kam pul. Wi nɔ gɛt no say fɔ go. We dɛn fɛn say fɔ wi, wi rɛdi fɔ go. Bɔt if dɛn nɔ gi wi say, wi nɔ go ebul go. Wi gɛt famili dɛn, wi gɛt pikin dɛn. Most ɔf sɔm man dɔn go tek microcredit, sɔm man dɔn go du dis, dɔn go mek so, dɛn dɔn go bay makit, dɔn kam pak am. Ɔrayt, ɔrayt. Fɔ mek sɔmbɔdi kam sɛl na dis Wilberforce Street, wetin na di procedure dɛn? Aw ɛn aw wi kin go bɔt am? We wi de na Wilberforce Street, we wi de kam sɛl so na Wilberforce Street so. Mi we na di chialedi, a no ɔlman we gɛt tebul. A sabi ɛnibɔdi we de sɛl. Yu dɔn ɔndastand? Sɔm man na ol i de ol na in an. Bɔt no wan we liv nia in famili dɛn, in pikin dɛn. So wetin go bi yu wɔd to Freetown City Council bɔt ɔl wetin yu dɔn tɔk so? Wi de pre to di gɔvmɛnt, so wi de beg to di gɔvmɛnt bak se, duya, we dɛn gi wi say fɔ sɛl. If dɛn gi wi say fɔ sɛl, wi de go. Bɔt di kayn we dɛn de aras wi so, i tumɔs. I jɔs tan lɛk fri flo na in wan kam bak. If dɛn tɛl wi se na fri flo wan kam bak, we wi no. Bɔt di kayn we wi de, dɛn dɔn gi wi layn. Yu si di layn we dɛn gi wi, wi aprishiet to di layn. Wi de beg di gɔvmɛnt we dɛn lɛf wi to di layn we dɛn gi wi. Plɛnti tɛnki to yu. Hello and welcome to this interview. Tɛl wi yu nem. Dɛn sɛn kɔl wi, dɛn se lɛ wi go Jubilee, wi go Jubilee, wi bigin ala se wi wan sɛl, wi nɔ de go. Dɛn se lɛ wi go, naw wi se wi wan sɛl, wi nɔ de go, wi wan sɛl. Ɛn dɛn kam wit trɔk dɛn, dɛn kam bigin opin fayarin. So na de dɛn damej wi so, we usay wi de fɛn wi livin, na de dɛn bak dɛn wan kam pul wisɛf, na in mek wisɛf de tawa se lɛ dɛn gi wi spes fɔ lɛ wi sɛl. So naw luk nɔmɔ na we dɛn dɔn kam damej mi. Lɛ wi tɔk bɔt aw dis damej apin to yu so, ya? Na fɔdɔm yu fɔdɔm, ɔ na bit dɛn bit yu, ɔ na wetin rili apin? Na tia gas. A gɛt mi famili dɛn. A gɛt fɔ tek kia ɔf mi pikin dɛn. Naw aw a go ebul tek kia ɔf mi pikin dɛn? A nɔ go ebul sɛl. So wetin na di mɛsej we yu de sɛn to di polis, di Ministry of Trade, ɛn di wan dɛn we rispɔnsibul fɔ jɔstis biznɛs na Salon kɔnsanin wetin mit yu so? Wi na beg wi de beg, duya, bikɔs wi gɛt fɔ fid wi famili dɛn. Lɛ dɛn lɛf wi lɛ wi sɛl. Duya, wi de beg dɛn, lɛ dɛn ɛp wi. Wi nɔ gɛt no say usay fɔ go. Na beg nɔmɔ. Ɛn wi bɔn ya, i men wi na ya. So usay dɛn wan lɛ wi go? Wi nɔto fɔrina dɛn. Wi na sitizin. So usay dɛn ɛkspɛkt wi fɔ lɛ wi go? Wi nɔ go go no say o, ɛn na ya nɔmɔ wi go go. Bɔt duya, wi de beg, wi de beg, lɛ gɔvmɛnt ɛp wi. Nɔto bay pawa o, bɔt wi de beg nɔmɔ. Duya, lɛ dɛn asist wi. Duya. Plɛnti tɛnki to yu. Oke. Hello and welcome to this interview. Tɛl wi yu nem ɛn wetin yu de sɛl na Wilberforce Street. Mi na Mrs Mansaray, ɛn na ya wi de sɛl. Dis nɔto di prɔmis dis we di prɛsidɛnt dɛn bin prɔmis wi, espɛshali in wɛf Fatima Bio. We wi de na strit so, wi no se fri ɛdyukeshɔn, yɛs, i de. Bɔt na ya naw wi de tek bay buks, af af tin, ɛn na ya wi de sɛl. Wi wan mek lɛ Maada Bio ɛn in wɛf lɛ dɛn gi wi wan chans. Lɛ dɛn sɔri fɔ wi. If dɛn ebul lɛf wi ya te Disɛmba, wi nɔ gɛt prɔblɛm wit dat. Wi na beg wi de beg. Ɛn dis na ɔda ilɛkshɔn dɔn kam, so wi gɛt fɔ kɔmɔt bak na strit fɔ am, fɔ vot fɔ am. Duya, lɛ i luk insay to da wan de, lɛ i ɛp wi fɔ Gɔd. De lɛkɛ tide, wi sidɔm na strit, wi de ɛnjɔy. APC bin dɔn kam, dɛn dɔn lɛf wi. Dɛn bin de rɔf rɔf wi o, bɔt i bin bɛtɛ smɔl. Bɔt dis naw na wa na in dɛn wan bring. Te dɛn dɔn go damej mi sista in an. Bikɔs dis na pyɔ pyɔ wa. Wi nɔ ebul chalenj gɔvmɛnt. Wi nɔ ebul fɛt gɔvmɛnt. Na Maada Bio na wi papa. Fatima, i dɔn bi wi mama. Duya, mi na beg mi de beg fɔ Gɔd. Na aw wi de du ɔltin fɔ wi pikin dɛn na os. Ivin wi brɔda dɛn. Mi na singul perɛnt. Duya, mi na beg a de beg. Fatima, di prɛsidɛnt, dɛn una sɔri fɔ wi. Wi de kɔmɔt, wi de go na ɔda pipul dɛn kɔntri. Dɛn de trit wi de. Dɛn de chuk. Dɛn de kil. Dɛn de rep. Duya, Fatima, luk to yu. Yu na Nkobi uman. Tɔk to yu man. Yu na uman we ebul yu man. Tɔk to am. Sɔri fɔ wi. Lɛf wi. Lɛ wi sɛl. Wi nɔ gɛt ɔda say fɔ tred pas ya. Wi nɔ chalenj di gɔvmɛnt o, bɔt una luk into di kes. Una sɔri fɔ wi. If na ples una bin dɔn gi wi, wi rifyuz fɔ go, una go ebul mek ay rɔt pan wi. Bɔt nɔto ples una gi, nɔto ɛnitin. Dɛn jɔs kɔt-awt nɔmɔ. Dɛn de jɔg mɔni. Yu de fɛt fɔ bak, tifman de tif yu anda. Wi nɔ ebul fɛt gɔvmɛnt. Yɛstade wi bin kɔmɔt na strit wit gladnɛs fɔ vot fɔ PDD. Sɔm ɔf wi dɛn damej wi pipul dɛn. Wi mek ban. Mɔni dɛn dɔn na wi an. Mek polo witawt yu nɔ gi wi natin. Vot fɔ yu, lɛ yu kam in. Duya, mi na beg a de beg yu, dis wata na mi yay. Lɛ yu sɔri fɔ wi. Lɛ yu lɛf wi, gi wi tɛm. Lɛ yu fɛn ples usay yu go go pin wi. Na beg wi de beg, duya, fɔ Gɔd. Welcome to this interview. Na fɔ tɛl wi yu nem ɛn wetin yu de sɛl na Wilberforce Street. Wɛl, mi na Mohammed Kabo. A de sɛl windo kɔtin na Wilberforce Street. Aw lɔng i dɔn tek naw we yu dɔn de sɛl ya? Wɛl, ya, las ia a de ya na frɔm 2012. Se na man de fɔdɔm ɛn grap. So yɛstade, na wi si nɔmɔ naw. Dɛn kam gi wi bailiff bikɔs nɔto ivin notis. Dɛn se lɛ wi lɛf di strit imajɛnsi yɛstade. Dɛn gi wi 1 awa notis. So frɔm de naw, wi de pan dis mɔnin bak, wi go te na U Building. Dɛn go rɔn afta wi de bak wit tia gas. Lɛk se wi na badman dɛn. So wi nɔ no wetin fɔ du. Dɛn se lɛ wi nɔ du strit tradin, bɔt dɛn nɔ provayd fɔ wi makit. Dɛn se no strit tradin, bɔt wi nɔ si makit. If dɛn provayd fɔ wi makit, wi nɔ gladi fɔ de na strit so. Na risk risk say wi de so. Bɔs dɛn de pas ya, motoka de pas fɔ menli ya na jɔnkshɔn. Bɔt if dɛn provayd fɔ wi makit, wi de go de. Bɔt dɛn nɔ de kam pul wi so nɔmɔ imajɛnsi. Way dɛn nɔ provayd fɔ wi makit? So na in na di dawt we wi si. Bikɔs yɛstade we dɛn kam pul wi so nɔmɔ naw. So na udat na di pipul dɛn we kam fɔ tɛl una se lɛ una lɛf ya? Na Delta polis dɛn wi si yɛstade. Na Delta polis dɛn. Na dɛn kam yɛstade. Di polis dɛn kam fɔ tɛl una fɔ lɛf ya. Wan go wɔnda if siti kansul dɔn ɛva gi una notis se una fɔ lɛf dis ples. Dɛn nɛva notis wi bifo. Na yɛstade dɛn kam gi wi 1 awa notis. Dɛn se afta 1 awa, ɔlman fɔ lɛf di strit. Imajɛnsi. So wi bak, wi nɔ ebul fɛt dɛn bikɔs na gɔvmɛnt. So wi gɛt fɔ tek di ɔda. So na de ɔbzav wi de pan ɔbzav so 30 de fɔs. So dat wi dɔn so, ma. Frɔm 2012 naw, yu dɔn de sɛl na Wilberforce Street. Yu kin pe taks to siti kansul? Yɛs ma, a de pe. A de pe taks, a de bay tikɛt. So na ɔmɔs yu kin bay tikɛt ɛn pe taks? Di taks na 5,000 lion. Na so wi bin de bay am. Di tikɛt na 1,000 lion. Na so wi de bay am. Ich ɛn ɛvri de, tikɛt. In yon na fiks. So tɛl pipul we de lisin ɛn wach yu rayt naw, inkludin di Freetown City Council, kɔnsanin ɔl wetin yu dɔn tɔk so, wetin go bi yu las wɔd? So mi, a nɔ gɛt mɔch fɔ se. Wi de fɔdɔm to dɛn nɔmɔ fɔ lɛ dɛn advoket fɔ wi, mek dɛn loket wi. If na say sɛf wi go ebul gɛt to livin. Bikɔs nɔto ɔl go ebul de na ɔfis. Ɛn most ɔf wi de du biznɛs, sɔm ɔf wi na drɔpawt dɛn. Wi nɔ go se pas wi go du bad. Na bay dɛn biznɛs ya wi de fɛn wi livin. So na di tin dis, wi de beg nɔmɔ, nɔto bay vayolɛns, nɔto fɔs. Mek dɛn fɛn fɔ usay una dɛn go ebul loket wi, wi go ebul sɔsten wi layf de. Plɛnti tɛnki to yu. Yɛs ma. Ɛlo ma, ɛn wɛlkɔm to dis intavyu. Tɛl wi yu nem ɛn wetin yu de sɛl. Na mi nem Alimatu Kargbo. A de sɛl chen ɛn yerin dɛn, jwɛlri dɛn, na dat a de sɛl. Aw lɔng yu dɔn de sɛl na Wilberforce Street? A dɔn tek ya 12 ia naw we a de sɛl ya. Tɛl wi bɔt aw yu du fɔ kam gɛt ples fɔ sɛl na ya. Wi bin de sɛl ya fɔs, fri flo tɛm, na de dɛn pul wi, wi ɔl go. Wetin yu min bay fri flo tɛm? Di tɛm we fri flo tɛm bin kam, dɛn nɔ bin want si wi na Siaka Stevens Street. Na wan mɔnin tɛm wi kam, wi mit se dɛn dɔn brok ɔl wi tebul dɛn. Na de wi go. Dat na wɛn so? Na durin SLPP tɛm, Pa Kabbah in tɛm. Ɛn na in da insidɛnt de bin apin, we dɛn kam pul pipul dɛn. So wi kam bak, wi dɔn kam bil bil tebul dɛn naw we durin Ernest in tɛm. Naw wi kam bil bil tebul dɛn naw, so naw ɔlman dɔn kam gɛt in yon ste. So dis biɛn tɛm naw, dɛn jɔs kam se lɛ ɔlman kɔmɔt na di ples. So wi rayt naw, wi nɔ gɛt no say fɔ go. Wi dɔn go tek pipul dɛn microcredit dɛn. Wi jɔs dɔn go tek lon. So yu si. So yu as a biznɛsuman, wetin yu go sɛn to Freetown City Council? Rayt naw, wi de tɛl siti kansul dɛn se lɛ dɛn ɛp wi. Dis fayt ya i nɔ izi bikɔs 90% wi di uman dɛn, na wi na di man dɛn na di os. Uman dɛn nɔ de wok, na wi na di uman dɛn, na wi de strɛk. Wi gɛt wi pikin dɛn, dɛn de go skul. So yu si, i nɔ izi. Lɛ dɛn beg papa gɔvmɛnt, lɛ dɛn jɔs lɛf wi naw. Plɛnti tɛnki to yu. Oke. Hello and welcome to this interview. Na fɔ tɛl wi yu nem ɛn wetin yu de du na Wilberforce Street. Akchuali, mi yon nem na Alhaji Kanu. A de kɔmɔt frɔm Waterloo. A de kam insay Freetown, Wilberforce Street. Bɔt na windo kɔtin a de sɛl. Aw lɔng i dɔn tek we yu dɔn de sɛl windo kɔtin na Wilberforce Street? Wɛl, akchuali, a kam ya frɔm 2010, na a kam ya. Tɛl wi lili bit bɔt yu ɛkspiriɛns. Akchuali, na ya wi de fɛn wi livin, na ya wi de du tin dɛn. Ɛn lɛk mi, a gɛt ɔp to 10 pipul dɛn we a de tek kia ɔf. Mi brɔda dɛn, mi sista dɛn dɔn kɔmɔt ɔplayn, dɛn de na ya, dɛn de ɔnda mi, dɛn de go skul, ɛn na ya a de sɔvayv. A nɔ gɛt no ɔda wok we a de du. Na tru dis windo kɔtin ya we a de du, na dat a de gɛt, na dat a de du ɔltin, a de sɔlv ɔl mi prɔblɛm dɛn. Ivin pipul dɛn ɔplayn, na dat a de sɛn fɔ dɛn, a de du ɔltin. So yɛstade, wi dɔn pak wi biznɛs, wi kam fɔ kam du biznɛs. So wi jɔs si polisman dɛn, dɛn de kam, dɛn se dɛn de gi wi 1 awa tɛm we ɔlman fɔ pak in biznɛs. Ɔlman fɔ pak. Wi se, e, wetin apin? Naw dɛn se dɛn nɔ want no strit biznɛs. Wi ɔl fɔ pak naw. Dɛn pak wi frɔm dɔŋ te go ɔp. Bɔt di ɔda strit dɛn de sɛl. Wi yon we de ya, Wilberforce Street, dɛn pak wi ɔl, dɛn se fɔ pak. Ɛn wi nɔ gɛt no ɔda biznɛs we wi fɔ du. Ɛn wi nɔto tifman dɛn, wi nɔto ɛnitin. Na ya wi de sɔvayv, na ya wi de du tin dɛn, na ya wi de du ɔl wi famili afias. So if dɛn de kam pak wi, dɛn se lɛ wi pak ya, bra, wi nɔ fil fayn. Ɛn ɔp to naw, kayn lɛk mi, a de pan de kray rayt naw. Yɛstade, pas we a tek tri tramadɔl, di strɛs, tri tramadɔl, yɛstade a nɔd na ol de. Bikɔs di strɛs, a strɛs, ɛn ɔp to naw a strɛs. Ɔp to naw a strɛs. Yu de tɔk bɔt aw yu strɛs bikɔs dɛn kam fɔ pul una na ya so, ɛn yu ɔlso mɛnshɔn se di ɔda strit dɛn, dɛn nɔ pul dɛn. So why is it that una bin aks dɛn, why is it that na una nɔmɔ dɛn want fɔ pul? Wɛl, akchuali, wi nɔ aks dɛn yet. Di onli tin, lɛk yɛstade, we dɛn pipul ya kam, Ɔ ɔl bin de dɛmɔnstret se, ya, nɔ, wi nɔ gri, wi nɔ gri, uman dɛn kam. Di uman dɛn ɔl dɛn tawa yɛstade bikɔs na aw wi de sɔvayv. Di uman dɛn tawa, wi nɔ gri, wi nɔ gri. So dɛn bak, dɛn go kɔmɔt, dɛn go kam bak stil. We dɛn kam, wetin dɛn kam du? Dɛn kam pul pul ɔl di tin dɛn we wi put na strit. Bikɔs wi bak, na aw wi de sɔvayv. Ɛni kayn we, if dɛn kam pul wi imajɛnsi, wi nɔ go gri. Ɛn dɛn man dɛn, dɛn wan kam wit fɛt. Na dat dɛn wan kam wit fɛt. Dɛn polisman dɛn, dɛn wan kam wit fɛt na dis kɔntri ya o. Bikɔs wetin kam apin, na aw wi de sɔvayv. If dɛn de kam pul wi nɔmɔ witawt no rizin, wi nɔ go fil fayn. Dɛn frɔm de, dis mɔnin ya, wi pak na ya fɔ se, lɛ wi go to di minista ɔf wetin sɛf, lɛ wi go no wetin na wi yon pozishɔn. Lɛ wi no usay dɛn go put wi ɔn, ayda if wi de sɛl na, lɛ wi no. If wi nɔ go sɛl na egen, lɛ wi no. Wi go de, bra, mama, as a de tɛl yu naw, as a sidɔm so rayt naw, man dɛn kɔmɔt wit tear gas, faya wi wit tear gas. Di ɔda uman sɛf, i de na, i. Usay di pipul dɛn kɔmɔt we faya una tear gas ɛn usay una bin de we dɛn faya una di tear gas? Wi bin de na do, yu dɔn ɔndastand? Dɛn dɛn kɔl wi chiaman ɛn dɛn se mek dɛn go insay. Dɛn wi ɔl lɛ wi tinap na do, lɛ wi wet fɔ dɛn. Dɛn wi chiaman dɛn go insay. Di polisman dɛn naw, a nɔ no aw dɛn go kɔmɔt. We wi jɔs si tear gas nɔmɔ naw. Wi nɔ ivin du natin na do. Di onli tin wi de tɛl dɛn se wi nɔ gri, wi nɔ gri. Bikɔs na aw wi de gɛt. Yu dɔn ɔndastand? So wi jɔs si tear gas nɔmɔ naw. Wi rɔn, wi kɔmɔt de. Be it that di polis dɛn de ɔj una fɔ kɔmɔt na dis ples ya so, wan go wɔnda how legal it is fɔ mek una de na ya so. Una fil se i rayt fɔ lɛ una sɛl na ya? Nɔ, akchwali, if dɛn se lɛ wi kɔmɔt, wi nɔ go tan se na wi fɔ de. Bɔt dɛn fit fɔ go loket wi say we bi se wi go ebul sɔvayv bak. Yɛs, so wi go ebul gɛt wi yon livin de. Yu dɔn ɔndastand? So fɔ atɔl wetin yu dɔn tɔk so, wetin go bi yu faynal wɔd to di ministri we rispɔnsibul fɔ tred, biznɛs na Salon ɛn to di Freetown City Council? Wɛl, mi, a de apil to dɛn ɔl, di minista dɛn, prɛsidɛnt naw, tek go to in uman, bikɔs uman bin dɔn prɔmis wi se i nɔ de pul nɔbɔdi na strit fɔ du biznɛs. Yu dɔn ɔndastand? Fatima Bio, i bin dɔn alaw wi se, i prɔmis wi, i gi di prɔmis se i nɔ de pul nɔbɔdi na strit fɔ du biznɛs. So fɔ naw, if dɛn kam pul fɔ imajɛnsi naw, ɛn? So de, mi, lɛk mi, mi nem na MPI, Money Per Issue. So nɔmali, a de apil to dɛn. Yu dɔn ɔndastand? Bikɔs mi na mɔni ishu a gɛt. Na mɔni ishu na mi strɛs. So de, a de apil to dɛn, a beg, a beg. Mek dɛn fɛn fɔ usay fɔ loket wi, go bak go de fɛn wi yon livin de. Yu dɔn ɔndastand? So de, a de beg dɛn. Fatima Bio naw, tek go to in man, we na Maada Bio. Tek to di ɔda prɛsidɛnt. Yɛ, di prɛsidɛnt. So a de apil to dɛn. Duya, wi de beg una. Mek dɛn fɛn fɔ usay wi go de fɔ di 2 dez. Lɛ wi go de fɛn wi livin de. Ɔrayt, plɛnti tɛnki to yu. Yɛs, sa. Hello and welcome to this interview. Tɛl wi yu nem ɛn wetin yu de du na Wilberforce Street. Na mi Samara, mi na di chialedi na Wilberforce Street. Du Papa Gɔvmɛnt, Maada Bio, Fatima Bio, dis tɔk ya we a de tɔk to na fɔ dɛn rich to yu. Minister of Trade, de lɛk tide wi de na ya so frɔm yɛstade 12 oklɔk we dɛn kam pul wi. Wi de wach Lower Siaka Stevens Street, pipul dɛn de sɛl de. Dɔŋsay bay Wilberforce Street, pipul dɛn de sɛl de. Wi we de midul bay Zion Church, Eurotex bildin, dɛn pul wi frɔm ɔp to di turntable. Dɛn pul wi Regent Street, tek go ɔp Regent Road Makit. Dɛn pul wi, wi nɔ no wetin na di rizin. Ɛnisay wi go, dɛn de se wi nɔ aware of this. Ɛnisay wi go, wi dɔn de fɔni. Rayt aw wi de tɔk so, na strit wi de. Mi rayt aw a de tɔk so, una si mi an, a nɔ wɛl. Yɛstade mi bad de, i mit mi na sik bed. Dɛn de bak gi mi drip, a trowe di drip, a rɔn kam, mi bɔbɔ tɛl mi se, "Mama, dɛn dɔn pul wi o." Rayt, a nɔ gɛt say we a de pul mɔni fɔ pe skul fi fɔ mi pikin dɛn. Yɛs, fri ɛdyukeshɔn de. Bɔt naw, da lɔnch mɔni fɔ gi mi pikin dɛn, a nɔ gɛt am. A nɔ gɛt lɔnch, a nɔ gɛt mɔni fɔ gi mi pikin dɛn se, "Ya, una go skul." Frɔm yɛstade to tide, a nɔ de fil wɛl. Rayt as a de tɛl una so, na microcredit wi de tek. Microcredit na in wi de tek. If una kam pul wi na strit, una bin dɔn prɔmis wi se una de mek fɔ wi Victoria Park, lɛ wi go de. Wi sidɔm de wet fɔ una. Wi sidɔm de wet fɔ una. Wi de kɔl ɔn mitin, wi de go de, wi sidɔm de wet fɔ una. Wetin wi sidɔm na yɛstade na pul. Papa Gɔvmɛnt, na so fɔ du wi? Mi, dis gɔn tu lo, mi a nɔ gɛt. A nɔ gɛt, mi na po po singul parɛnt, a nɔ gɛt. Dɛn tɛl una di rizin way mek na una nɔmɔ dɛn de pul? Dɛn nɔ tɛl wi no rizin se na wi nɔmɔ dɛn de pul. Dɛn nɔ tɛl wi natin. Dɛn gi wi se di onli tin dɛn kam se, dɛn se dɛn gi wi 2 awa. Di 2 awa we yu si dɛn go, dɛn kam, dɛn se una stil de ya. Na dɛn bigin misbiev pan wi. Na udat dɛn tɛl una se sɛn dɛn? Wɛl, dɛn nɔ tɛl wi. Dɛn se nɔmɔ dɛn sɛn dɛn. Dɛn nɔ tɛl wi di rayt pipul dɛn. Wetin go bi yu faynal wɔd to di Ministry of Trade ɛn to Freetown City Council? So dɛn duya, fɔ Gɔd ɛn Nabi. Wi we yu si so, wi bɔku na so na strit. As wi bɔku na strit so, wi nɔ gɛt no say wi de le kɔmplen. Na to Papa Gɔvmɛnt afta Gɔd. Afta Gɔd, wi na singul parɛnt dɛn. Duya, Papa Gɔvmɛnt, Fatima Bio, dis tɔk a de tɔk am fɔ lɛ i rich to yu. Duya, yu na uman, yu na uman dɛn kin sɔfa na strit. Duya, yu bin dɔn prɔmis wi se yu nɔ go fɔ put nɔbɔdi na strit. So duya, Fatima Bio, wi de beg yu fɔ Gɔd ɛn Nabi, duya, yu gɛt sista dɛn, yu gɛt pikin dɛn. Madam Bio, duya, wi de na strit. Wi de beg yu, duya, una gi wi tɛm. Nɔto tɛl wi, nɔto wi gɛt tɛm, bikɔs wi nɔ gɛt tɛm fɔ go. Dɛn gi wi tɛm, usay wi de go? Lɛ dɛn fɛn say fɔ wi rɛdi fɔ go. Naw dɛn dɔn ol wi kɔmpin dɛn. Wi nɔ no wetin fɔ du. So mi, a nɔ no wetin fɔ du. So a beg, mi de beg, duya. Duya, wi na beg wi de beg. Wi nɔ gɛt no say fɔ go. Wi na Sierra Leonean, wi nɔ gɛt no say fɔ go. Duya, wi de beg una, duya, wi nɔ de chalenj gɔvmɛnt. Duya, wi de beg una. Una fɛn say fɔ wi, nɔto wi de gi una tɛm, bikɔs wi nɔ gɛt say fɔ go afta Gɔd. Na una wi de luk to. Duya, if a de rich de na dat tap. Thank you. Di pipul dɛn we una jɔs dɔn lisin ɛn wach na di difrɛn chialedi dɛn fɔ dɛn tu strit ya, di chialedi fɔ Siaka Stevens Street ɛn di chialedi fɔ Wilberforce Street. Una ɔlso dɔn lisin frɔm treda dɛn we de sɛl na dɛn tu strit dɛn ya, aw dɛn dɔn kray awt dɛn kɔmplent ɛn we dɛn dɔn tɔk bɔt wetin dɛn no se na in bin apin na ya yɛstade ɛn wetin mek dɛn bin disayd fɔ strayk. Dɛn ɔlso de sɛn mɛsej to di Ministry of Trade ɛn to Freetown City Council se if dɛn want fɔ pul dɛn na ya so, dɛn fɔ fɛn say fɔ dɛn, fɔ bil fɔ dɛn sɔm say usay i bi se na de dɛn go go sidɔm ɛn sɛl. As dɛn nɔ de bi stɔbɔn se dɛn go sɛl na ya, bɔt dɛn onli nid say usay dɛn go du dɛn biznɛs. Mi we bring di program kam to yu tide, mi yon nem na Kona Sise. So till wi mit bak to a nyu ɛpisod ɔf Talk to the Camera, a se tata.